masu. Keimami tu tale ena matamuni na Kalou ena bogi ni siga daidai. Neimami vakavinavinakataka na nomuni tuvatuva na Kalou. Rawa ni keimami mai sota kina na matamuni ena bogi ni siga vinaka nikua. Turaga na Yalo Tabu, keimami sa vakavinavinakataka na nomuni veivakayarayarataki. Rawa ni keimami tiko kina eke ena bogi daidai. Keimami sa gadrevi kemuni. Mo ni vosa vei keimami, ni lumuta nomuni vosa. Me rawa ni lako me vaka na kena kaukauwa o ni tala kina. Ni qai lumuti au nomuni tamata, meu na vakadewataka nomuni vosa na kena ivakavakadewa ni gadreva. Me keimami na suka tale ka toka kece ena matamuni ena bogi daidai. Vei ira na nomuni tamata era tiko rawa ena loma ni rara oqo, ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni ni na sega ni dua ena lesu tale lala, era na suka tale ka toka kece ena matamuni. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Vosota na neimami malumalumu, ni bokoca na neimami ivalavala ca. Ni kauti keimami Turaga na Yalo Tabu na vanua titobu ni nomuni vosa. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena bogi edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi edaidai ni da rawa ni mai sota ena bula vinaka ena loma ni koro vakaturaga oqo ka i Matawailevu. Da vakavinavinakataka tiko na nona loloma kei na nona veituberi kei na noda bula. A vei keda vakasaka tiko ena loma ni vuvale vakaturaga, gone turaga na Tui Nalawa, ni bula vinaka saka, vinaka vakalevu na yalo vinaka na nomuni solia tiko nomuni loma ni rara me keimami mai soqoni kina nikua me da mai rogoca kina na vosa ni Kalou. Neimami masu me na vakalougatataka tiko na Kalou na nomuni veiliutaki kei na nomuni vuvale vakaturaga. Ni sa bula vinaka saka na veitiki ni yago i Karisito. Bula vinaka na lewe ni koro vinaka oqo, kei kemuni na lako mai na veikorokoro, na veiyasai Nalawa. Kemuni na gole tiko mai Burenitu, mai Navolau, kemudou na lako mai Saivou. Vinaka vakalevu sara na tiko rawa nikua mai Naiserelagi. So era lako sara tiko mai na veikorokoro mai na Vatukaloko, ni bula vinaka. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura ena bogi nikua. Kila ni voqa vinaka tiko yani vei kemuni na rorogo ni vosa ni Kalou ena veibogi sa mai cava oqo. Vinaka vakalevu na dau lako tiko mai Nakelo, vinaka vakalevu na veitokoni ena bogi ni siga edaidai. Vakalougatataki kemudou tiko na Kalou. E dua na ka bibi me da kila ni bula e dua ga. Se mani vakacava na veitosoyaki ni tamata, na levu ni ka o saga mo rawata, kakua ni guilecava ni bula e dua ga. E sega ni na sosomitaki rawa. Ni sa dua ga na bula qai lekaleka. Sega ni bula balavu, era kaya na dau ni Vola Tabu ni sa rui lekaleka na bula. Jemesa e vakadewataka ni vaka wale ga na kabu. E rairai ga mai vakalailai ka seavu tale yani. Vakadewataka tiko o Aisea ni a rogoca o koya na domo ni Kalou, ni a kaya na Kalou, Aisea, vakacegui ira na Isireli. Qai kaya o Aisea, na cava meu vakacegui ira kina? Tukuna vei ira ni sa vaka wale ga na co na tamata. Tubu ga mai se cilava na matanisiga, malai ka mira tale yani. Vakadewataka na daunisame ni vaka ga e rau veisau yadra e rau le rua ena bogi. Ni sa rui lekaleka na bula, qai sega ni tu vakadua, sa toso tiko ga i liu. Vica na ka au dau vakadewataka na veivakalotutaki. Matai, na bogi nikua ena sega ni na lesu tale mai. Se mani vakacava na noda na veitalanoataka na ka e yaco kina, sa na sega ni na lesu tale mai. Kevaka e sega ni lesu tale mai, e dusia vei keda ni da sa lako tiko ki liu. Ia na ilakolako eda lako tiko kina, sega ni na lako tu ga. Dua na gauna sa na mai cava. Ia ni sa cava, ena sega ni cava vakaveitalia, eda na tatamusuki. Rui ka bibi ya na noda dau rai tiko, meda vakanananu tiko. Na gauna sa mai tu kina na ulunivanua o Nipo o Mosese, sa raica tu na bucabuca ena Joritani. Sa qai voqa mai vei koya na domo ni Kalou ni a kaya, o na raica wale ga, o na sega ni o na yaco kina. Qai tuturu tu na wai ni mata i Mosese, Qai dua na vosa ni vakaisaiza. E kaya o Mosese na iVakarua 32:29. Qai kaya o koya, Isileli Turaga, ke dua na ka me ra na vuka kina na nomuni tamata na Isireli, me ra dau kila vinaka tiko na ka oqo, me ra dau vakanananu ki na nodra iotioti. Ke levu na ka o tugana ena nomu vakasama, mo vakanananu kina, kua ni guilecava ni tiko na nomu icavacava. Tiko na gauna sa na biu kina na vuravura oqo. Iperiu 13:14, sega na noda koro eke meda tiko vakadua kina. Eda na vakasaqara tale e dua na koro era muri mai. Kemuni na tiko mai Amerika, Niusiladi, Ositerelia, Europe, na Tokaloloma, na sa i vuravura cava o tiko kina, e dua na bula e sa rui lekaleka. Solomoni qai vola tiko na nona ivola ni vuku, na Dauvunau, kaya koya, ni sa ka wale na ka kece ga. All things are meaningless. Kevaka e yali na noda bula na Kalou. Vaka ni sa da mai yacova tiko na ikava ni bogi, kakua ni o nanuma mo mai rogo ivunau ga. Vakanananu tiko ni dua na gauna sa na biu kina na vuravura oqo. Sega ni dua na ka o na kauta lesu. O a lako luvawale ga mai, o na mai lesu luvawale tale. E dua ga na ka rawa ni drau lesu vata. Kaya tiko na Kalou vei Joni na Vakatakila 14:13. Tukuna o koya, kaya o Joni, au a qai rogoca mai lomalagi. Au qai rogoca e dua na domo mai lomalagi ni a kaya, vola Joni, ni kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu ni na cegu mai na nona cakacaka, ena muri koya na nona ivalavala. Qarauna vakavinaka na ivalavala ni nomu bula. Sega ni na kau tiko i kea na matalotu e lewena, se na itutu vakalotu e yacova, se na levu ni ka sa taukeni ena vuravura oqo. Ka ga ena takosotaki iko i kea na nomu ivalavala. Ena bogi ni siga edaidai ni bera tiko na ivunau, au sa vakanuinui tiko ni na vukei iko na Kalou mo cakacakataki iko, ke o vakanananu ni mataka na kena iotioti, na siga o na lesu kina, na ka bibi na siga edaidai. Kaya na Turaga, edaidai na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati. Dou bula vinaka mai Amerika, dou mai Point Reyes, vinaka vakalevu. Veitokoni tiko mai Talatukai, kei kemudou kece mai Point Reyes, kemudou na vakarorogo tiko mai Australia, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Silo, ni bula vinaka, kei kemudou kece sara na sema tiko mai nikua. Dou bula vinaka na vakarorogo mai na Tokaloloma. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. So ni veimatalotu vaKarisito ni vakarorogo tiko mai, sa vakanuinui ni na dua na bogi vinaka na bogi ni siga edaidai. Au talanoataka mada ga e dua na italanoa. Na 1986 a vakauti au na Lotu Wesele meu lai vulica na veivakalotutaki. Au sa se qai dua tiko na luvequ, se cauravou lailai tiko. Seu tamata gone tale ga, au se qai yabaki 20 vakacaca. Sa vakauti au na Lotu Wesele meu lai vulica na veivakalotutaki. O yau vata kei na rua na italatala qase. Talatala qase Rusiate Tudravu, turaga ni Saqani mai Cakaudrove. Kei na dua na turaga ni Rotuma. Rusiate Tudravu o koya e talatala qase tiko kina i Ra. O na italatala Fatiaki mai Lautoka. Qai tauvimate e dua na italatala qase me kena ikatolu, Apenise Ciwa, turaga ni Lau. Qai tukuni mai na valenivolavola liu ni Lotu Wesele meu sosomitaki koya. Sa dua na ka na noqu vakavinavinaka. Niu sa lesu mai, au vulica mai na veivakalotutaki. Sa mai cicivaka na veivakalotutaki lelevu ena loma ni Lotu Wesele. Sa ra vakarorogo vei au na italatala qase na noqu kila vinaka na veivakalotutaki. Noqu vulica na veivakalotutaki, au rawa ni droini tu ga, lesu na yalo vua na Kalou. Sketching the gospel. 1987, au tiko ga na mataivalu. Au lako i Lepanoni ena vuku ni kaci ni matanitu. Au tiko mai kea ena dua na mataka lailai niu suka tiko mai na yadra. Au qai lako yani meu curu ena loma ni noqu rumu. Sa au raica e dua na raivotu. Ni sa vivigi na vuravura me vaka na itutuvi. Au sa kila niu kila na iVola Tabu, na siga ni lewa. Au sa raici ira na tamata vakabulai era sa lako cake ni sa ra veitata kei Jisu ena o ni lomalagi. Au kila niu dau ni veivakalotutaki. Au na lako cake tale ga. Au raica ni ra sa lako kece, au sa vo duadua tu o yau. Sega ni ra vakatabadra na nodra lako cake. Au nanuma de ra lade qai dreti ira e dua na kaukauwa. Au qai lade cake, noqu lade ya, au sega ni qai lako cake. Au qai lako i eli. Na gauna au se bera ni butuki eli. Na gauna ga au raici eli kina, karua ni dua sa sova tu e noqu gacagaca e dua na kuro wai katakata. Au sa tagisi, Turaga, au sega ni rawata. Qai tauri au e dua na liga. Qai tukuna vei au rua na ka au sega ni rawata kina na bula. Matai, tamata tematemaki rawarawa, kei na karua, tamata yalo kaukauwa. Na yalo kaukauwa e sega ni nomu vacuka e dua me davo. Na yalo kaukauwa ni tukuna na vosa ni Kalou, tabu, qai o vakatara. Tukuni vaqo ko vei Saula, na imatai ni tui Isireli, vakamatei ira kece na Amelekaiti. Koya qai vakabula ga mai o koya e dua sara ga na tamata. Na nona talairawarawa, rawa niu kaya 99.9%. E 1% ga na nona talaidredre. Se qai lesu tiko mai sa tavaki koya o Samuela. Na cava o sa cakava vua na Kalou? Au sa cakava na ka e vinakata. Sega. Cava o sa talaidredre kina? Vakabula mai o koya e vica na sipi. Vakabula mai qo me isoro vei Jiova. Tukuna o Samuela, vinaka na vakarorogo, vinaka na talairawarawa, kacana e uro ni sipi tagane. Qai kaya na Kalou vei Samuela me tukuna vei Saula. Matai ni Samuela 15:23. Ni sa tautauvata na ca ni talaidredre kei na dau caka isausau, yalo kaukauwa, sa ka ca, o sa vaka tu e dua na dau qarava na kalou matakau. Nomu sa beca na vosa i Jiova, sa na beci iko o koya mo kakua ni o tuiti iko. Na siga sa kau tani vei Saula na Yalo Tabu ni Kalou, sa kau tani tale ga vua na nona itutu vakatui. A qai curumi koya tu e dua na yalo cala. Qai lai mate o Saula e dua na ulunivanua o Kilipoa. Sega ni lutu matua e dua na tegu me yacova nikua. Tau na uca Isireli rawa ni va na vula. Sega ni dua na tegu lailai se mata ni uca lailai lutu i Kilipoa. Baleta e dua na tamata yalo kaukauwa. Ka e vakatabuya na Kalou qai vakatara. O Eli, sega ni nodra na tamata era sega ni lotu. O ira na tamata lotu ka ra sega ni vakaio ki na vosa ni Kalou. Au qai rai yani i Eli, au raica kea dua na turaga keirau dau vunau kaukauwa vata tu na keba. Ni sa qalo tiko i Eli. Koya tiko na mai Saineai. Oti ga na noqu raica na raivotu ya. Au sa qiri vua Saineai, vakacava tiko iko? Au daumaka tiko, sega, au raici iko mai Eli. Kaya o koya, de o tadra? Au sega ni tadra, au raivotu. Koya sa yali tu mai vua na Kalou ena gauna ni ku ya. Nona yali tu a yaco vakadua ni sa mate. Ka sa dina kina vei au, dua se bula tiko, au sa raici koya mai Eli. Au via tukuna ga vei iko na wekaqu, o Eli e sega ni dua na ka e tiko mai kea. Sega ni dua na idabedabe, sega ni dua na vunikau mo vakaruru kina, sega mada ga ni tu rawa na yavamu. O qalo tiko, sega ni qalova na uciwai tui, se uciwai droka, se wai katakata. O qalova tiko na yameyame. Sega tale ga ni dua na gauna ena yalani kina ena tawamudu. Era ka tukuna kina o Paula vei ira na kai Iperiu, o koya oqo e dodonu meda na vakanananu vakalevu ena ka eda rogoca. De dua na siga ena yali tani kina vei keda. Ke sa tukuni ni na saumi vakadodonu na ivalavala ca kei na talaidredre kece ga ni tamata, eda na bula rawa vaivaikoi keda. Kevaka eda vakaweleweletaka na bula levu oqo. Bula lekaleka, dua na gauna na cava, ia e dua na bula levu mo cakacakataka kina na nomu bula tawamudu. Ke lesu mai o Jisu nikua, o na rawata na bula se sega? Au sega ni tiko i ke baleta na All Nations. Au tiko i ke baleta na bula tawamudu. Ke dua na ka levu o vakacalakataka, ni o calata na bula tawamudu. Baleta ke o calata na, ke dua e vakama nona vale qai kama yavu vakadua, rawa ni o tara tale e dua na vale. Se o dua, o write off na motoka, rawa ni dua tale. Dua na siga, dua na Siga Tabu, au draiva tiko mai ke. Qo na Waimici ga qo. Ratou tataro tu na ovisa. De ratou na vakarorogo tiko beka mai qo na ovisa. Talatala ni bula. Dou bula, dou bula na ovisa, vinaka vakalevu na cakacaka. Keitou check-taka tiko ga na laiseni. O, qori. Au sega ni kila tu ni sa expire tu noqu laiseni. Io talatala, nomuni laiseni sa toqo e vica na siga na kena expire. Sa donu talatala, keitou sa solia vei iko na chance mo ni lai vakavina, la vakavouya nomuni laiseni. Mo ni tiko au sa vakavouya, soli tale vei au e dua na chance. Ni sa cavuka nomu icegu nikua, sega ni dua na chance tale e soli vei iko. Na icegu ga ni bula tiko qori. Tukuna o Paula, na loloma ni Kalou dou sa sega ni vakaoti kina. Sega ni oti na nomu icegu ni bula baleta na loloma ni Kalou. Ia na loloma qori e tuberi iko kei na veivutuni. Dua na tiki ni Vola Tabu qai lai dina vei au noqu raici eli. Na gauna buluta kina na taledi na cauravou ko e soli vua na taledi, qai tukuna na turaga, dou biuti koya e tautuba, me ra butuki koya sobu na tamata, me na dau tagi kina ka vakaseguruguru mate. Na veibutu e caka mai eli. Ni dua sa qalo tu mai na yameyame, raica e dua ni qalo tiko mai, qai via butu o koya vua, me rawa ni bau vakacegu, sega, rau dromu vata ena loma ni yameyame. Ko ni taura mada na program qo. Qo e dua na program me rawa ni vukei iko mo rawata kina na bula tawamudu. Au na qase levu ni All Nations Christian Fellowship Viti, na veiyasai vuravura. Noqu tukutuku vakalotu qo kei na matalotu lewena, au na sega ni bula tawamudu kina. Matalotu tale ga o lewena, o na sega ni o na bula tawamudu kina. Tukuna vaqo ko Joni, na imatai ni Joni, oqo ga na itukutuku. Ni sa solia vei keda na Kalou na bula tawamudu, ia na bula oqo sa tu duadua ga vua na Luvena. O koya sa tu vua na Luve ni Kalou, sa tu vei koya na bula tawamudu. O koya sa sega ni tu vei koya na Luve ni Kalou, sa sega ni tu vei koya na bula tawamudu. A veika oqo kau sa tukuna vei kemudou, ni dou sa rawata na bula tawamudu, ia vei kemudou sa vakabauta na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ya ga na yaca o na rawata kina na bula tawamudu. Cakacaka 4:12, sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi, se na ruku i lomalagi me rawata kina na tamata na bula. Joni 14:6, o au ga na sala, o au ga na dina, o au na bula. Mo drau veikilai kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na bogi au sega ni tiko i ke, na noa au lako tiko na dua na bose. Dua na bose balavu sara. Sa oti na bose mai Suva, sa oti tiko na 8 na bogi, voleka na 9, au sa qai cici sobu i Nadi. Yaco yani i Nadi, sa oti tiko na 12 voleka na 1, sa qai lai moce na otela. Meu lai sikova dua na italatala qase e curu tiko i valenibula. Ni bula vinaka mada, kila ni sa dau maka toka. A talatala qase Savara, ni vakarorogo tiko mai. Dua tale ga na turaga ni Burenitu. Rau davo toka na yasa ni loga nei talatala qase, ni bula vinaka mada. Kila ni rau vakarorogo tiko mai. A Senaca, dua na marama, dua ni veiqaravi valenibula. Vinaka vakalevu Senaca na sau ni beni sino ni a solia mai vei au nikua. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Dua na marama ni Vitawa. Tukuna o koya, au lotu Katolika, au dau vakarorogo tu na nomuni program ena veisiga. Vakalougatataki kemuni na turaga mada. Vinaka vakalevu tinai Sinati, qo na nasi ka vukei au meu rawa ni lai veisiko vakamataka nikua. Mrs Smith, vakalougatataki kemudou vakamatavuvale na Kalou. Au sa biubiu mai valenibula, au sa cici tiko mai. Na noqu cici tiko mai na yaloqu kei na noqu vakasama, au sa vakanananu tiko mai na bogi edaidai na itavi me na mai qaravi i ke. Au sema tiko vua na Kalou, au kaya tiko, Turaga, au draiva tiko ga mai. Na itukutuku cava meu na wasea na bogi nikua mai Matawailevu? Vo tiko e 10 na miniti me 10. Au sa vakila na domo ni Yalo Tabu ni sa biuta mai vei au na itukutuku au na vunau kina na bogi nikua. Au sa vakamaluataka na siviti meu rogoca na domo ni Turaga, na cava e via tukuna o koya me baleta na itukutuku ena bogi edaidai. Vei iko vakarorogo tiko mai valagi, kei keda na tiko na bogi edaidai, qo na itukutuku a biuta vei au na Turaga me baleta sara ga na bogi nikua. Isikeli wase 37, na tikina ga e tolu, e vaka tiko qoka na ka e kaya o Isikeli, na gauna e tarogi koya kina na Kalou. Vaqo na kena rogo. Sa qai kaya vei au ko koya, ko iko na luve ni tamata, sa na bula rawa li na sui oqo? Au a qai kaya, kemuni na Turaga Jiova, o ni sa kila ga. Au na wilika na kena iVola Tabu vavalagi. Ka tukuna vaqo, and he said to me, Son of man, can this bone live? So I answered, O Lord God, you know. Dua na raivotu na vola Isikeli is the book of vision. Na ivola kece na Isikeli na ivola ga ni raivotu. Na vosa ga na raivotu or the vision is the message of the future. Tolu na ka e dau biuta na Kalou me rawa ni kilai kina na cava sa raica rawa tiko o koya me baleta na mataka. Matai, the vision. Kena ikarua, na tadra, dream. Kena ikatolu, the prophetic message. O ratou qo, they are the message of the future. Qai raica o Isikeli dua na veimataka nei Isireli. Qai raica o koya na tadra e dua na buca. Qai vaqo ka na ka e tukuna o Isikeli, sa tiko vei au na liga i Jiova, qai kauti au na Yalo i Jiova, qai vakasarasarataki au ena loma ni dua na buca. Qo e dua na vision sa bau clear vinaka. Ni a sarasara o Isikeli. Tukuna o koya niu sa sarasara tiko na loma ni buca qo, au sa raica ni sa sinai sara tu ena sui. Io era sa mamaca sara. There were very many bones on the surface of the valley, and they were very dry. Ke sa tukuna o koya ni sa mamaca, kena ibalebale sa balavu na kena lutu tu i kea. Na sui ni sa lutu tu, bulumakau, se sui ni me, ni sa laukana oti, sa sega ni qai vo tale tu e dua na lewena, sa lai biu na benu. Ni lutu tu i kea na sui ya, koya ena sega ni na mamaca. Baleta e dua na ka e tiko ena loma ni sui, na uto ni sui, the bone marrow. Koya dau vakasuasuataka tu na sui. Rawa ni taura tu e vica na yabaki na kena rairai suasua tu ga. Ia ke sa mamaca, kena ibalebale sa balavu na kena davo tiko na sui ya. Qai rai vaqo ko Isikeli, ni raica o koya sa sinai tu ena buca na sui qo, era sa mamaca sara. Qai tarogi koya na Kalou, Isikeli, rawa ni ra bula beka na sui qo? E tiko na pawa vei keda na tamata e solia vei keda na Kalou. Na pawa e solia vei iko na Kalou qo, iko rawa ni o vakamatea e dua na ka bula. Ni o kauta mai e dua na ka bula ki na mate, tiko vei iko na pawa. Rawa ni o vakamatea e dua na bulumakau bula me mate. Rawa ni dua na me bula, rawa ni o vakamatei koya me mate. Mai na bula ki na mate, tiko vei iko na kena pawa. Io mai na ka mate ga me lai bula, koya sa rawata duadua ga na Kalou. Koya kaya kina na Kalou vei au, au kaya tiko, au a graduate mai na koronivuli ni parofita. Yabaki va noqu vuli kea mai Malaysia. Au kila na cava na parofita. Na taro e taroga na Kalou vei Isikeli, rawa beka ni ra tu cake na sui qo Isikeli? Isikeli ni parofita, ko rawa ni tukuna io se sega. Nona qai raica o koya na sui ra sa mamaca sara. Qai vaqo na Kalou, rawa beka ni ra tu cake na sui qo? Qai vaka qo na isau ni taro nei Isikeli. Kemuni ga Jiova, o ni kila. Na mamaca ni sui kei na nona sa dui lutulutu tu qo, caqera tu ena loma ni buca, o kemuni ga o ni kila. O na via vunau tiko na dua na ulutaga ena bogi ni siga edaidai me baleta na bogi ni siga nikua kei na ka e biuta vei au na Kalou. Na Kalou e kila na cava me cakava ena dredre o lako curuma tiko. Koya ga e kila na cava, iko sega ni kila. Na italatala e sega ni kila. Na turaga ni koro e sega ni kila. Na tamata kece e sega ni kila na cava me cakava ena ka o lako curuma tiko. O iko mada ga o sega ni kila. Tukuna vaqo na Kalou vei Isikeli, rau na tu cake, kemuni ga o ni kila. Da bula tiko ena dua na vuravura o na sega ni o na vakuwai mai na dredre. Baleta e lutu sara ga mai na gusu ni Kalou mai vuravura, dou na sotava na dredre. Se o tui, se mani o loya, se o vaka PhD ena koroi ni vuku, se mani o ranadi, se mani o bilionea, ni o tiko i vuravura, o na sotava tiko na dredre. O na sega ni o na vakuwai mai na dredre. Ia na dredre o curuma, sega tale ni dua e kila. Sega tale ga ni dua e vakila. O iko ga o kila, o iko tale ga o vakila. Ia na kena sotavi na dredre qori, dua ga e tiko vua na pawa, na Kalou duadua ga. Ya na ka e vakatara kina na Kalou mo tiko ena bogi nikua. Ka vakatara tale ga kina na Kalou mo vakarorogo tiko mai ena bogi ni siga daidai. Au a lako tiko meu lai cakacaka ena valenivolavola mai Nausori, neitou valenivolavola ga ni lotu. Au tiko ga i Suva, so mani lako meu lai rai Nausori. Meu lai cakacaka vakalailai kea. Vica na ka me veiveisau ena loma ni valenivolavola. Au muri mai vaqo i Tamavua meu muri Sawani. Ke o sega ni kila na gaunisala ya, vakarorogo tu ga mai. Au sa lako mai, au pasitaka na valenibula i Tamavua, ka ra dau vuli kina na vuli vuniwai. Au sa pasi kea, sa vakila na yaloqu ni dua na ka sa via vosa kina na Kalou. Se yacana beka vavalagi dua na burden sa tara na yaloqu. Ni qai toso tiko na noqu motoka, sa tubu cake ga mai na oca qoka, se na ka sa burden taki au. Sa lai yaco na uci ni wavu i Nausori. Au sa sega ni qai tara rawa na uli me lako na wavu. Sa kamata na roundabout levu ya. Au sa mani cauritaka ga na motoka, meu sa lesu tale mai vaqo i Tamavua. Noqu qai lesu mai sa vaka e yali vakamalua na oca se na burden sa tara tiko na yaloqu. O kila, na dua na ka e tiko mai Tamavua e via tukuna na Kalou vei au. Sa mani lako tiko noqu vavoleka ni Tamavua ya. Sa sega tale niu qai via kauwaitaka na cava e yaco tiko, sa tovolea meu raica na veisekodi kei na veikalawa kei na toso ni noqu lori, se cava via kaya na Turaga. Raica ni rau rua na basi, rau liu tiko, o au i muri. Dua na marama ni Idia taubale tiko ena sega ni gaunisala i Sanamui, kele vua na imatai ni basi, sega ni via vodo, karua ni basi, sega ni via vodo. Sa vosa vei au na Yalo Tabu, vakavodoki koya. Au sa kele yasana, biuta i ra na iloilo, au kaya vei koya, vodo mai, e sega ni saumi. Sa mani vodo mai o koya. Au rai na iloilo ni dabe toka i muri, au raica ni tagi tiko. Oti au sa kaya yani vua, mai ni, kua ni rere ni wasea vei au nomu leqa, o yau na italatala. Sa toso cake na domona, sa qai tukuna o koya, na mataka nikua keirau veiba vakaveiwatini, na kaukauwa ni neirau veiba. Au sa sega ni ciqoma rawa. Au sa lako tiko mai qo, mai vaqara dua na vunikau levu, meu na kuneti au kina na bogi nikua. Au sa raica rawa na vunivaivai levu tu qo i Tamavua. Au sa kila, au na lako qo yaco i vale, meu lai kauta mai na dali, sa na donumaka vinaka na buto, meu na kuneti au i ke. Au sa qai wasei Jisu vua. Au kaya vei koya, na Kalou ena rawa ni walia na nomudrau leqa. Rau veibataka ga dua na 5 na dola. 5 na dola ya sa via kunati koya kina na marama oqo. Sa qai kele, sa qai tuberi koya, solia na nona bula vei Jisu. I vale. Nodrau vale. Rau na veitamani, dua tiko ga na luvedrau tagane. Sa dabe keitou sa, au sa wasea vei rau na veitamani na ka e tukuna vei au na marama oqo, sa carubi na veitagicaki. Ei, sa rau qai kila tu na veitamani, ke me a sega ni keirau sota, ke a sa dua tani na irogorogo ena siga ni mataka. Sa qai wasei Jisu vei iratou kece, vei rau na veitamani, solia na nodrau bula. Sa qai solia vei iratou dua na 30 na dola. Qori, dou lai vakasigalevu ma dua na valenikana. Na gauna oqo ka sa raica sa italatala tiko na turaga ya ni tabana vakaIdia. Tou sa marautaka tiko na bula, baleta na cava? Na dredre ratou lako curuma, dua ga e kila, na Kalou. Au sega ni kila. Sa yavalata ga na yaloqu ni dua na ka e via cakava tiko na Kalou. Au kaya tiko, vo tiko e 10 na miniti me 10 na mataka nikua. Sa tukuna vei au na Turaga, vunautaka na ivunau qoka. Baleta o ira kece era lako mai kei ira na vakarorogo tiko mai, dua na ka era curuma, o yau ga au kila na cava meu na cakava kina. Ko lako curuma tiko dua na dredre, kua ni leqataka. Na Kalou ena sotavi iko ena bogi ni siga daidai. Au cici tiko ena dua na bogi, lako tu ena Lautoka ni sa oti na 2, sa lai yaco i vale, moce vale, lai yadra na mataka meu vunau na stadium na mataka ni siga oya. Au qai raica noqu motoka na kena duka tu, mani cici vakatotolo vua na dua na vanua ni sava motoka. Me lai savata na turaga ni Idia qoka, o yau dabe toka, sa kaya o koya vei au, sa sava oti. Lako mai vodo, qai raica na vulavula ni manumanu ko ra kabi mai na noqu cici bogi tiko mai. Se tu ga, au vaqo vei koya, ei, vaya, se bera ni sava oti na motoka. Sa ra kabi tu ga qo na ka vulavula. Turaga qo qai vosa ga mai o koya vei au, don't worry, I got the medicine. Tukuna o koya, vodo ga i loma. Onotaka na waipa. Na gauna ga biuta kina na waipa, qai spraytaka ga mai o koya dua na spray lailai. A kauta tani vakadua na vulavula ya. Na Kalou via tukuna vei iko na bogi nikua na ka o lako curuma tiko, I got the medicine. O iko sega ni o tiko vakacalaka na bogi daidai, sega tale ga ni o vakarorogo tiko vakacalaka ena bogi ni siga nikua. Tukuna vaqo ko Isikeli. Sa tu vei au na liga i Jiova. Qai kauti au na Yalo i Jiova. Ke na rogoca na nona mai tarabai o Nemaia. Tukuna ni ra sa tarogi koya, Nemaia, keimami kece na malumalumu, keimami vo tu qo na wawa mate, iko ga vata kei na nomu manumanu o lako tu mai, ni na kaba mai na mataivalu, da na valuta vakacava? Qai tukuna vaqo o Nemaia, au qai tukuna ga vei ira ni sa tiko vata kei au na liga kaukauwa ni noqu Kalou. And I told them that the hands of my God has been favorable to me. Io, Isikeli, sa tiko na liga ni Kalou. Qai kauti koya na Yalo ni Kalou. Kila na ka e kauti koya kina na Yalo ni Kalou, me rawa ni clear na rai. Au cici tiko mai nikua, yaco mai na Kauvadra High School, ra ni sa ra taratara tu so na gone yalewa. Oti au kila sara, nomu ra via vodo. Tukuna o ratou, you want to have a medical check? It's free. I vei? I loma ya, qo ra lako tu mai valagi. Sa mani curu i loma. Ratou tukuna vei au, na cava e check taki? Sega, tukuna ga mai vei au na medical check, au sega ni kila na cava me check taki. Okay, check noqu blood pressure, na dra. Oh, it's very clear. It's okay. Io. Dou check taka mada na mataqu. A qai lai check na mataqu. Ubi dua na yasana, mo raica ke, wilika qo, wilika qo. Yaco na vanua sa wilika sobu tiko mai sa lai dodonu me O, sa cavuta na D. Sa yacova na range ni mataqu. Sa lai yacova na ka lalai ya. Sa sega ni rawa ni pick taka rawa. Okay, a qai lai kau mai noqu matailoilo. Dara qo. Vakacava, sa, o, sa qai clear vinaka. A tukuna mai, under the red line, wilika ya. O sega, sega ni via clear vinaka i ke, o via suta tale na matailoilo. Ratou veisautaka toka na matailoilo, me yacova na gauna sa ratou qai tukuna vei au, o, na naba ni nomu matailoilo qo. Iko mo na taura qo. Sa mani ratou solia mai vei au e rua na matailoilo free. Sa ratou ga na motoka ya, kevaka mo vinakata na matailoilo ya, ratou na dara na boqu. Au sa qai kila tiko. Oi, dua na mataqu qo ke kaukauwa tiko vakalailai, dua na yasana qo ke malumu tiko vakalailai. Baleta niu sa lai tabaka na mataqu, yasana qo na ka wilika rawa. Niu lai tabaka yasana qo, ko qo sa sega ni wilika rawa. Ia au nanuma se vinaka tiko. Sa au sa qai test-taki kina. Ia dua vei rau e leqa tiko. Io, Isikeli sa vakila o koya sa tiko na liga ni Kalou. Qai tukuna na Yalo Tabu, tukuna na Kalou, sega. Vinaka me kauti iko na Yalo Tabu ni Kalou. Me rawa ni clear vinaka na vision. Koya ko qai tukuna o koya, ni qai raica sa sinai tu na buca, na sui era sa mamaca sara. Sa kila o Isikeli sa balavu na davo tu qo. Au dau talanoataka tiko niu a lai masulaka dua na turaga. Kau sara mai Naitasiri. O na sa na rogoca oti na italanoa qo. Koya paralasi sara tu ga. Qai tukuna na luvena, isa lai masulaki tamaqu mada. Au sa kauti koya mai, sa tiko mai vale mai Kinoya. Kerea dua, koya paralasi tu. Isa daru lako. Qai lako yani sa sinai tu na vale ya. Nanuma de ra via rogo, via raica na tucake na paralasi qo se sega. So mani tuberi koya na vosa ni Kalou, sa kila ni sa veikaukauwa na nona vakabauta. Mani masulaki koya. Oti ga na masu, turu ligana, keirau sa taubale sara. Taubale vei, ni tale vale na duru, au kila sa oti tale na vakabauta. Au kaya vua dua na marama tiko ya, kemuni tu cake mada me dabe na turaga qo, me qai tuberi koya tale, me rawa ni qai vakavuli lako tale. Marama qo smile tu ga mai vei au. Au tukuna, kemuni ni tu cake mada me dabe na turaga qo, koya smile tu ga mai vei au. Katolu noqu kaya, kemuni tu cake mada me dabe na turaga qo, ra vaka mai qo vei au. Italatala, koya tale ga paralasi tiko. Se bera ni vosa, au sa vosa tiko, sa qai tiko me dabe. Ko na turaga, a vaqo ko vua na marama. O, iko tale ga o leqa tiko. Sa voleka mo kaya vua, tiko lo, iko mada ga sa qai tiko mo lako. Sa raica na Kalou ni sa tiko na liga ni Kalou vei Isikeli. Se tukuna vaqo ko Isikeli, qai kauti au na Yalo i Jiova. Vakasausau mada vua na Yalo Tabu. Tukuna mada ga vei koya, welcome Holy Spirit. Na gauna e qai veiliutaki kina na Yalo Tabu, sa clear sara ga na vision nei Isikeli. Isikeli, rawa ni tu cake na sui qo, na parofita na Isikeli, na clear ni nona rai, kei na nona raica na mamaca ni sui. Sega ni dua tale e rawa ni soqona na taro ya. Qai tukuna o koya vua na Kalou, kemuni ga o ni kila. Se via kaya o Isikeli, na kila ni tamata kei na isau ni taro ni tamata sa na fail kece i ke. Kemuni ga sa rawa ni kila na cava mo cakava. Na balavu, na dredre ni ka o lako curuma tiko, sa rawa ni ra sega ni kila na vuniwai. Sa rawa ni sega ni kila na tamata. E dua e talai au tiko mai na bogi nikua mo mai kaya vei iko, koya sa rawa ni kila tiko ga na ka me cakava ena dredre o lako curuma tiko. Na Joni wase 6, na gauna era donumaka kina na lewe vuqa e dua na vanua lala. Ra muri Jisu, the multitudes. Nodra muri Jisu tu ya. Tou sa kacivi Jisu na tisaipeli, Turaga, kila na vanua tou sa tu kina oqo sa vanua lala. It's a desolate place. Desolate means empty, nothing, wilderness. The place of empty. Vanua lala. Yawa na koro, sa dromu na matanisiga, sa buto na vanua, ni raica na udolu tu qo. Kau mai vei na kakana me ra kana kina? Ratou sa tukuna tale ga ni vei Jisu na iwali ni nodratou leqa. Na kena iwali ga qo, vatalai ira. Qai vaqo o Jisu ena Joni 6:6, dou vakani ira, ni sa kila tiko o koya na ka e nakita me kitaka. Na veidraki o lako curuma, na Kalou ga e kila tiko na ka e nakita me kitaka. Koya ena sotavi iko ena bogi edaidai. Na cava o kaya ni sa dredre, sa sega ni rawa, sa sega ni macala, lako mai vua na Kalou, tiko vua e rawa. Koya e rawata na ka kece ga. Jope 42:2, kaya o Jope, o ni sa rawata na ka kece ga. Sega ni dua e tarova rawa na ka o ni nanuma. Na ka e nanuma na Kalou me cakava na bogi edaidai, sega ni dua ena tarova rawa. Koya ena sotavi iko, tauvimate, ena vakabulai iko. Lala ni taga, koya ena solia vei iko na ka o gadreva. Gone vuli, vanua o via yacova, koya ena sotavi iko na bogi edaidai. Au veivakalotutaki tiko mai Lautoka, 1996. Gauna sa masulaki ira kina na tauvimate. A rau duri tu e dua na veitinani. Vaka mai qo na marama qo, kais talatala, masulaka mada na luvequ. E cava? Gone ulu malumalumu. Sa kalasi ono vakatolu. Ni vosota, kalasi dua vakatolu. Se sega mada ga ni vola rawa e dua na ka. Se vakamacala tu ga mo tinana, au sa tavia na liga i tinana, au sa tagutuva sara ga na kasi. Ulu malumalumu na ka e tukuni tu vua. E sereka vei koya na ka e rawa ni cakava na Kalou. Yabaki ya, e matai na nona kalasi, kalasi dua. E matai kina. Nanuma tiko e dua na turaga ni Taveuni o Nasa. Ga ni dau tutu ga na noqu valenivolavola na gauna ya. Ko tukuna o koya, i, ko dau kacivi au tu ga tata. Tata, vakataveuni, tata, se tamaqu. Tata, o yau kalasi dua vakawalu. O kaya, Nasa, iko se kalasi dua tu ga, o sa head boy. Qai uca. Sega, ratou qai, au tiko na, ratou qai vakadievi au. Au qai rogoca i tata. Niu sa lailai. Ratou na vanua ratou biuti va na microwave. Na incubator, incubator. Au kaya, o sa qesa. A lesi dua vawalu. Sa ai nasa. Io, sa lesi dua tu ga sa head boy. So na gauna sa dau talanoa tu vei au o Nasa, au sa kaya vei koya, Nasa, au sa kila ni o sa lasutaki au tiko. Au sa kila tiko, ke nomu sega ni kila, au sa kila tiko. Io, talanoa tu mada ga mai, talanoa tu mada ga mai. Me daru vakatawana tu kina na gauna oqo. Dau talanoa tu mai o koya. Dua na siga sa tukuna o koya vei au, ratou qai auti au ina Saint Giles. Qai uca Nasa. Qai tukuna vei au o vuniwai, Nasa, you sometimes on, sometimes off. Qai cava oya Nasa? Au qai vei vuniwai, what you mean? What you mean? I'm a tube light, tube light. Na ka ga au baci vakasamataka tu o Nasa. Kau sa kaya vua, Nasa, au sa kila, io sa lasutaki au tiko mai. Kau nanuma niu sega ni kila, au sa kila tiko. Au sa levu tu mada ga, mo talanoa tu mada ga mai. Dua na siga ratou qai lako yani na evangelist. Totoka ga qo tale qase niu. Ko vanua na bogi. Labasa kuvu tu o Nasa. Qai raici, se ko tu qai loma na kuvu, sa raici ratou tale niu tu o koya. Edatou sa sega ni lotu vata. Dua na siga se tu mai Nadroga sa qiri o koya. Tata, sa uca Nasa. Noqu naba ga ni M-PAiSA qo. Ai, bau vakabula mada mai. Qai muri mai naba ni M-PAiSA, au sa tukuna vua dua na italatala. Ei, vakauta mada vei Nasa e 100 na dola. Mani vakau vaqo, Nasa, au sega ni kila ga. Baleta sa boko tu na matana na gauna oqo. Au sega ni kila ga Nasa, o cei na lai withdraw taka na 100 na dola qori. Da na solia ga vei koya e 5 dollar, qai tukuni 100 na dola. Ia na veika kece au talanoataka tiko, na veika e lako curuma e dua na tamata. Rawa ni dredrevaki Nasa, e dua na ka o iko lako curuma tiko nikua. Ya na ka e kauti iko tiko mai kina na Kalou. Vuravura eda tu kina qoka, sega ni dua ena vakuai mo na tovolea na kena draki taucoko. Draki ni tawa, draki ni lala, draki ni dredre, draki ni rubu. E tukuna o Solomoni ni sa dui vagauna na ka kece ga, Dauvunau 3, tikina e 1 e yacova kina 11. There is a time for everything. Tukuna time to be born and time to die. Gauna ni sucu, gauna ni mate. Iko sa sucu oti mai, a voleka ga ni o mate. Na bogi nikua mo kila ni Kalou sa kila tiko na ka o lako curuma. Meu draiva tu, meu raici vinaka sara ga na time. Vo e 10 na miniti me 10. Sa reveal taka o koya vei au na buca ni sui mamaca. Sega wale ga niu rogoca i daligaqu na Isikeli 37, niu parofita. Au sa raica sara ga na buca ni sui mamaca. Au sa tekivu meu vakaraica. Sa dui lutulutu tu na ulu i sanea, na taba, na yava, na dibi, na sutu, sa caqera, sa ra dui tautau. Qai kaya vaqo o Isikeli. Qai vaqo na Kalou vei Isikeli, sa kaya o Isikeli, kemuni ga o ni kila. Qai kaya o koya, Isikeli, parofisai. Qai kaya vaqo ko Isikeli, au a qai parofisai me vaka sa vakaroti vei au. And I prophesied as I was commanded. Qai kaya o koya, kemudou na sui mamaca, rogoca na vosa i Jiova. Tukuna o koya na gauna sa parofisai tiko kina. Vakasausau mada vua na Kalou. As I prophesied, gauna au parofisai tiko kina, tukuna o koya, au qai rogoca e dua na rorogo. As I prophesied, there was a noise. A rattling noise. Na ka mate qo sa rorogo mai. Ke sa rogo e dua na ka mate, sa bula o koya. Qai rattling, na rattling qo ni o toro mai dua na, e so na kuro qo, pirika tale kina na kuro. That's rattling. Qo qai ra dui lade mai na sui qo, me ra dui ladeva na kedra isa. Na ulu e sega ni lade cala, sa cocoba ga yani na domo, na taba, na suitu, na yava, sa davo tu, era sa sema rawa tu. Vakacava na dredre o lako curuma tiko qori? Tiko beka na dredre, na isa ni dredre qori na lade yani vei iko. Kalou ga e kila vinaka tiko na cava me cakava. Iko sega ni o kila. Baleta o iko ka buli, o ka vakaiyalayala, o kuvu ga ni soso. Sega ni matata vei iko na vuravura totoka oqo. Vakatara tu kina na dredre na Kalou baleta me saravi kina o koya. Ni sa kila tiko o koya na ka me kitaka. Nikua ni wilika tiko mada ga ni qai vaqo ka o Isikeli. When I prophesied, there was a noise. Po, na gauna au rogoca kina sa vaka e sokitaki au e dua na livaliva vakaitamera, au sa vakila na Kalou oqo ka e rawa ni vakabula na sui mate. Qai ra dui lade mai. Au tiko i valenivolavola dua na siga. Dua na matavuvale ratou cemuri mai Edenville mai Toorak. Qai ratou veilako mai, meu mai masulaki ratou. Dua mai na veivuke ni dua na vale me ratou tu kina, ratou cemuri sara ga mai vakamatavuvale. Ratou lai tu vakararavi tu. Ratou lako yani valenivolavola, au dau taura tiko na lesoni na 1 na kaloko. Qai noqu lesoni tiko na loma ni vula ya, na yaca i Jisu, the name of Jesus. Ratou sa mani sega ni raici au baleta niu sa study tiko, sa ratou lai dabe toka ga na vanua ni study. Qai siga ya au taura tiko kina na yaca ni masu, the name in prayer. Ni o sa masu se mani vakacava, na matua vosa o vakayagataka na Kalou sega ni via kila ya. Baleta se bera ni o leqa, o koya sa tiko tu mai kina. Na yacana kina o Jiova Sama, o koya sa tiko tu mai kina. Na qaqa ni masu kece o cavuta, kua ni o guilecava mo vakacuruma i loma na yaca i Jisu. Baleta ke sega na yaca i Jisu, e sa dua na masu vakalusi gauna. Baleta kaya o koya, na ka kece ga dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, ena solia vei kemudou. Au sa study tiko ya, the name of Jesus, the name in prayer. Ratou sa vakarorogo tiko na matavuvale qo. Na gauna e oti kina na study, au kaya, duri, laveta na ligamu, da sa na masu. Kalou ena sotavi iko. Nanuma, ni o sa masu, vakacegu mai loma na yaca i Jisu. Sa mani ratou sega ni lako mai vei au me keitou mai veimasulaki. Ratou sa mani lako sobu i Sukuna Park. Ratou lai veitauriliga. Ratou sa masu. Turaga, ni kila ni keitou sa cemuri mai. Sega ni dua na vale e tu. Keitou lako tu mai yanuyanu. Ena yaca i Jisu, ni vukei keitou. Oti na nodratou masu, ratou dabe toka. Ratou kurabui. Sa taqiri na talevoni ni turaga oqo. Qiri sara tu mai dua na marama, marama ni valagi mai England. Tukuna o koya, au masu tiko, qai vakaraitaka vei au na Kalou na naba oqo. Meu qirita yani. Qai tukuna vei au na turaga, vakauta vei iratou e 40,000 na dola. Ratou cemuri ga mai nikua, mataka ratou sa volia tale dua na nodratou vale. Ratou sa leqa toka vaka na sui mamaca ena buca, sa mamaca. Na kedratou isa tiko sara mai Igiladi. Na gauna ga ratou cavuta kina na yaca i Jisu, qai lade mai na kedratou isa ya. Nononu vei koya tou sa tukuna vei koya, ena lade mai na ka o vaqara tiko. I can sense within my spirit that God start to move in your life right now. Kalou sa tekivu me toso. Kalou sa tekivu me toso e lomamu. Na gauna qoka. Tukuna o Isikeli, ra dau qai lade mai. Ra qai dui ladeva na kedra isa. Au tovolea meu raica ena yaloka ni mata vakaparofita. Baleta na nodra qera tu na sui qo, sa ra veivolekati, veicalati. Ni tu i ke na sui ni domo, tu sara mai yasana e na ulu, qai tubu o koya na sui ni domo qoka, me ciciva ga na kena isa donu. Na loma ni bai ni Kalou, sega ni dua na ka ena vakacalaka, sega tale ga ni dua na ka ena cala, se dua na ka ena vakatovotovo, ena yaco ga me vaka na ka e vinakata tiko o koya. Au kaya tiko nikua, na dredre kece o lako curuma, na Kalou ga e kila na cava me kitaka. Dau vakatarai kina na dredre. E duatani na rorogo e rogo ena siga ya. Tukuna na ka au marautaka kina, au wilika mada ga vei keda. Na tiki ni Vola Tabu qoka. Na gauna sa parofisai toka kina o Isikeli ena lesoni qoka. Qai vaqoka na iVola Tabu ena tikina e 7. Au wilika mada ga vei kemuni na tikina e 7, sa wilika mada ga na kena iVola Tabu vavalagi. So I prophesied as I was commanded. And as I prophesied, there was a noise. Qai tekivu na italanoa nei Isikeli ena dua na rorogo. Qai na rorogo kece e lako mai lomalagi, na rorogo ga me vakayaco ka ki na ka e vinakata ga na Kalou. Rorogo ratou rogoca na tisaipeli na masumasu ena itaba loma ni vale cake. Dua na cagi vakacevaruru kaukauwa. Qai lako mai na ka e vaka na yameyame ni buka e veisabayaki. Qai tiko vei ira vakayadua ga. Au vakavinavinakataka na Kalou ni dau veisotavi, sega ni dua ena lutu. Tamata kece ena sotavi. Baleta o koya na Kalou sa vuabale ena veika vivinaka kece ga. Nona qai duri cake o Pita na ka e lutu vua. Rau kei Joni, mata ni vola isoro mai lagilagi, sa tukuna vaqo ko Pita, sega vei keirau na siliva se na koula, e dua ga na ka e tu vei keirau, keirau na solia vei iko, ena yaca i Jisu, tucake ka lako. Qai lade rika, vakarokorokotaka na Kalou, baleta na cava? Dua na ka e rogo mai. Luluvi koya tu e yasamu, tarogi koya, rogoca mada, au vakarogoca tu. Tukuna vei au o Yonggi Cho, David Yonggi Cho, dua na turaga rogo mai Korea. Talanoa koya vei au. E au ni dau masulaka e dua na tamata, meu kaila o yau, me kaila tale tiko ga o koya tauvimate. Se koya masulaki. Me rogo ruarua tiko na domo i keirau. Au kaya, na cava me kaila vaka o koya? O yau meu kaila vaka meu vunauca na tauvimate. O koya me kaila vaka tiko ga, Lord, I believe, Lord, I believe, Lord, I believe. Au sa na qai masu tiko. Tukuna o koya, dua na siga au qai masulaka dua na turaga. Au sa rogoca koya sa, Lord, I believe, Lord, I believe, Lord, I believe. Au sa vakila sara sa voleka me biuti koya na dredre ya. A kaya tu koya, Lord, I believe. Oh, I don't believe. Kaya vaqo o Yonggi Cho, qo au cokataki koya, tukuna o koya, drau mate vata kei na nomu dredre. Dua na rorogo e rogo mai. Rogo tiko na bogi nikua na rorogo ya. Ni so sa kaya sa sega ni rawa. Au vola, au cega tiko noqu iVola Tabu mai na ivakatekivu na Vakatakila. Se bera niu raica vakadua ena loma ni bai ni Kalou na vosa ya na sega ni rawa. Mai na ivakatekivu na Vakatakila, se bera niu raica vakadua ena loma ni bai ni Kalou na dredre. Koya ni sa veisotavi, sa 100 sara ga na pasede. Joni 10:10, o koya ni lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Au kaya tiko nikua, na dredre kece da lako curuma, na Kalou ga e kila tiko na cava me cakava. Sa rau cemuri na veitinani qo, Isimeli vata kei Eka. Tukuna vaqo ko Sera vei Eparama, vakatalairau na veitinani bobula qo, o Isimeli na sega ni mai lewa na vale qo. Na luvequ o Aisake, koya na nona na property kece tu qo. Dua na ka na dredre ni nona cakava o Eparama na vakatulewa ya. Baleta ni luvena tale ga o Isimeli. Qai kaya na Kalou vei koya, vakarogoci Sera. Baleta o Isimeli au na vakamatanitu levutaki koya tale ga. Rau sa lako na veitinani. Kila vinaka o Eparama na yawa kei Ijipita vata kei Ijipita vata kei Kenani. Vakarautaka o koya na kakana, na kena sova, me rau kana tiko, vo tiko me yaco Ijipita, kena me rau saqa wai. Au sega ni kila, sega ni volai ena iVola Tabu ni dua na vanua rau lai detour beka kina. Qai lai maca na saqa ya, sa maca sara tu ga i Perisepa. Perisepa qo na vanua dravuisiga ca duadua. Ni o lako mai Ijipita mo lako i Kenani, se o lako i Kenani mo lako i Ijipita. Sega ni dua na vunikau, sega ni dua na vatu mo vakaruru kina, sega tale ga na wai. Sa lai duri tu ga o Eka me donumaki koya na matanisiga, na yaloyalona me rawa ni vakaruru toka kina o Isimeli. Qai rogo na domona na nona tagi, qai kaya o koya, au sega ni via raica na mate ni luvequ. E sega ni gauna rawarawa ya. Dau kalasitaki na loloma ena vuravura, dau duatani ga na loloma ni tina. Se gone tautauvimate vakacava, se buli cake vakacava, ena gone rairai vinaka ga vei tinana. Se ra kaya kece mai na tamata ni gone ca, ena gone vinaka ga vei tinana. Ia me sa lai tagi e dua na tina ni sa cava, a sa tagi dina sara ga. Sa tagi tiko e ka. Sega ni qai via raica, o koya tukuna, kau sega ni via raica na mate ni luvequ. Kila na ka qai va mai qo na Kalou. Na cava mana tiko e ka? What's the matter with you? Dua tale ka vaka, what is your problem? O e ka me na kaya, cava tale na taro qori? Mo taroga mai vei au na cava na leqa, na leqa sa tu qo. Maca na siga, sa voleka ni mate o Isimeli, sega ni dua na ivakavakaruru, katakata na siga. Kaya na Kalou, na cava e mana tiko? E kaya vaqo na Kalou, lako lai roqoti Isimeli ena ligamu. Isimeli na luvei Eparama. Tiko tale ga vei koya na covenant e biuta na Kalou vata kei Eparama. Baleta kaya vaqo na Kalou vei Eparama, au na vakalougatataki iko, I will bless you and your descendants forever. Tiko i loma o Isimeli. Qai kaya ko roqoti Isimeli, se vaka na Kalou, sema ga ki na covenant, sema mai vei au. Na gauna ga roqoti Isimeli kina, kaya na iVola Tabu, qai vakamatamatuataki koya na Kalou. And the Lord opened her eyes, and she saw a well of water. Na vanua ga e tagi tu kina ia, vanua ga e tagi tu kina, vanua tale ga e tu kina dua na tubu. Sega ni raica rawa e ka. Baleta na kaukauwa ni yalona kei na nona rawataki Eparama vata kei Sera. Tukuna o koya, roqota ga na gone. Sema, baleta au kila tiko na cava meu cakava. Qai kacabote mai, se via kaya na Kalou, iko tagica ga e dua na saqa. Au na vakarautaka vei iko e dua na milioni na saqa. Dua na tobu wai. Na Kalou ni sa walia yani koya nomu leqa, ena vakarautaka tale tu na veimataqali iwali ni leqa. Se bera ni basika mai. Kalou e kila tiko o koya na cava me cakava na ka o lako curuma tiko qori. Kila, na vuravura oqo o vulagi kina. Kila vakacava talatala, au na gone ni matawai levu. Noqu tikina oqo na lawa, au na kai Viti. Io, iko vulagi tiko. Baleta iko sega ni kila na cava ena yaco ni mataka. Na ka e duatani kina na Kalou oqo, baleta o koya sa lesuva oti mai na nomu veimataka. Kaya na Kalou vei Joni ena iVakatakila, tukuna vei ira, o yau na Alifa kei na Omeka. I am the Alpha and Omega, the beginning and the end. Koya sa lesuva oti kece mai na nomu veimataka. Na ka dredre o lako curuma tiko nikua, se na bolebole, kei na ka o na qai lako curuma ni mataka, kei na message sara ga sa lako na bogi daidai. Ni qai o lako i ke na bogi nikua, se oti na bogi daidai, kemuni na vakarorogo mai valagi, veiyasai Viti, o sa na raica ni o sa na lako mai na qaqa ki na qaqa, mai na vinaka ki na vinaka. Baleta na Kalou sa kila o koya na cava me cakava ena bogi ni siga daidai. Isikeli, rawa beka ni ra tu cake na sui qo? Tukuna o koya, kemuni ga ni kila. Keda na tamata na noda bula ga na vakilakila. Dua na tamata vuli draiva ga, dua na nona motoka, na gauna cici tu kina, lai breakdown na motoka me sa galu. Nona qai curu i tuba ya sa mechanic sara ga. Iko koya se bera ni tara vakadua dua na spana. Nona qai curu ya, na vakilakila tu vei keda. Dua na windmill mai Nabouwalu. Matai ni windmill e Viti. Ko na livaliva lako ga mai na cagi. Dau cowiri tu na. A tiko ke o lako i Sigatoka, sa tiko mai kea. Qo era lako sara mai mai Poladi, ra mai vakavulica e dua i Viti. Sa qai me dau me operate na kena caka na windmill ya. Na livaliva e lako ga ena cagi. Mai na Europe, o ira sa vakayagataka sara tu ga na matanitu taucoko. Da lako yani vaqo na veiyasai Europe, sa cowiri tu na tamani windmill. Qai tiko i ke dua na security, dau raica koya na rai sarasara yani, se qai ka vou i Viti. Dau qai vakamacala na cauravou ko ratou mai vakavulici koya na kena dau ratou lako mai valagi. Qoka, oti ga press taki qoka, sa na on qoka, ni via off taki. Ya na koya vulica. Dua na siga qai ra lako yani na veisarasara, yali o Operator dina tu ga i kea o security. Qai ra tara ya sa curu sara ga i kea o vakilakila. Oi, e cava cabe qo? O na lako ga qo, taba qo na caure qo, press qo, qai tabara ga na button cala. Galu vakadua na windmill ya. Ko na galu ya, se galu tiko ga qo. Baleta na cava? A curu i loma ya o vakilakila. Ni da vulagi tiko ena vuravura, da vulagi ena noda dredre, da vulagi ena ka e yaco tiko, kua ni vakilakila. Ia na ka tukuna kina na parofita, Skeli, rawa ni ra tucake na sui qo, kemuni ga o ni kila. Ko i kila vakavinaka. Au sa davo tu niu sa paralasi. Sa sega ni rawa ivolanibula. Sa tukuni vei au niu sa na paralasi tu vakadua yacova na noqu mate. Au kila ni dua e kila cake vakavinaka na noqu bula na Kalou duadua ga. Au kaya vei iratou radini, dou tabaki au niu davo tu niu paralasi, tabaki au niu tu na wheelchair, dou biuta na Facebook me ra kila kece i vuravura o ra Tabacakacaka sa paralasi. Dou na tabaki au tale niu sa tucake ena itutu ni vunau. Ka5 ni siga ni vula o Maji, 2020. Qai ratou baci lako yani na veitinani me ratou lai keveti au i Valesili. Au sa tucake tu ena yasa ni loga. Ka18, lockdown o Viti na pandemic, 20 ni siga. Au sa vunau tu ena television. Meu tukuna ga i Viti e vuravura ni Kalou e kila vakavinaka cake na noda bula. Lailai na noda kilai keda vakataki keda. Au via kauti keda vakatotolo ena lesoni ena bogi edaidai. Na gauna sa parofisai tiko kina o Isikeli. Au kaya tiko vei kemuni na turaga na marama, na Kalou e kila na cava me na cakava ena dredre o lako curuma tiko. Lima na ika, rua na ika, lima na ibuli madrai. Vanua lala, Turaga. Dau vakani ira ni sa kila tiko o koya na ka e nakita me kitaka. Tukuna vaqo o ratou, Turaga, rua ga na ika, lima na ibuli madrai. Kena ga e dua na gone lailai. Sega mada ga ni dua na qase ena kana rawa kina me mamau. Qai tukuna vaqo o Jisu, dou kauta mai vei au. Tukuna vei ira na tamata me ra dabe sobu i ra. Lai vakawilika na wase ni Vola Tabu ya. E vica na kosipeli ratou vola na italanoa oqo. Dua vei iratou a vola the desolate place, vanua dravuisiga. Dravuisiga, sega na co, sega na vunikau. Qai kaya vaqo na Kalou, tukuna vei ira me ra dabe i ra. Na dabe, ni o na wilica na iVola Tabu, dau tiko the seven attitudes of spiritual life. Dua oqo, sitting for instructions. Me da dabe me rawa ni instruct-taki keda na Kalou ena dua na ka eda sega tiko ni kila. Na gauna ra qai dabe kina, ke o vakawilika na Vola Tabu ya, vanua dravuisiga, na gauna qai ra dabe sobu kina, sa sinai sara na co ena tikina ya. A dravuisiga tu, na gauna ga rogoci kina o Jisu ni tiko vua na iwali ni leqa, veisautaki sara ga na draki kea. Mai na dravuisiga ki na veico ra sa dabe kina. Koya taura ga na rua na ika, lima na ibuli madrai, solia lesu tale vei iratou na tisaipeli, ratou dovia ra kana kina. Volai tiko ni 5000 na tagane. Sega ni wili na yalewa kei na gone. Kevaka wili kece keda na tiko qoka, ena levu tiko ga na yalewa na gone, lailai na tagane. Na veisoqoni kece vakalotu, ena dau levu tiko ga na yalewa, lailai, yalewa na gone, lailai na tagane. Ia wiliki rawa ga ni 5000 na tagane. Kena ibalebale, sivia sara na yalewa kei na gone, via 20 vakacaca na udolu. Rua ga na ika, lima na ibuli madrai. Ra kana kece kina ya. Qai tukuna o koya, dou tomika tale mai na kena vo. 12 tale na isu. Ni sa veisotavi na Kalou ki na nomu bula, ni kila tiko o koya vakavinaka na cava me cakava ena dredre qori. Ka o lako curuma tiko. Koya ga e kila vakavinaka na cava me rawa ni cakava. Levu na veimataqali dredre dau yaco, sa da nanuma ni sa sega ni rawa. Na Kalou e rawata vakavinaka na yakavi ni siga edaidai. Koya ga e kila tiko na cava me cakava. Rau lako yani o Jisu kei Pita. Ratou qai yaco yani na vale nei Pita, sa cici mai o Jemesa qai kaya o koya, Pita, na nomu nei, tauvimate bibi sara tu ga. Lako yani o Jisu, tabaki koya, yali vakadua na mate ya, veiqaravi tale na marama. Baleta o koya duadua ga e kila tiko na cava me cakava. Dau da vakaloloma na tamata ni da sa via kauta mai na Kalou ena noda ivakatagi, na noda level. Meda sa sega ni rawata, me sa sega ni rawata tale ga na Kalou. Meda sa sega ni kila, me sega tale ga ni kila na Kalou. Sega. Na vanua e cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. Na veika e dredre vei keda, e rawarawa sara vua. Na nomu vakasama, vaka na iyau ni lomalagi kei vuravura, e iyau vaka kina na nomu vakanananu, se na nomu vakasama, mai na nona vakasama na Kalou. Ena sega ni rawa ni o na Kalou iko, iko ka buli tiko. Mo na ciqoma ga nikua ni Kalou e kila cake vakavinaka na cava me cakava na ka o lako curuma tiko. Dredre ni matavuvale, dredre ni bula vakailavo, na dredre ni bula ni sasaga, veivakatorocaketaki, na Kalou e kila kece tiko qori. Tukuna vaqo na Kalou vei Isikeli, rawa beka ni ra tu cake na sui qo, kemuni ga o ni kila. Au via qai raica, au via tukuna vakavinaka vei keda, ke o na qai lai vakawilika na iVola Tabu. Na gauna sa parofisai kina o Isikeli, sa ra dui ladeva na kedra isa, sa qai lako mai na icegu, ceguvi ira, qai lako mai na ua, qai vakasuruma na kuli, lako sara mai na kuli me kavataka na yago kece oya. Gauna e parofisai kina na cagi o Isikeli, qai tu cake e dua na mataivalu levu. Dua na vosa era cavuta na Isireli. Sa sega na neimami inuinui. We have no hope. Kena vakaviti, keimami sa druti mudulaki. Kena vavalagi, we are totally cut off. No hope, totally cut off. Qai vaqo na Kalou vei Isikeli, au na keli ira mai na kedra ibulubulu. Se via kaya na Kalou, ka sa yaco sara kina na ibulubulu na dredre qori, se tiko ga vei au na pawa meu kauti kemuni mai kea. Au via kaya ga vei iko edaidai, se bera vakadua ni dua na ka e sega ni rawata na Kalou. Na dredre, na ivalu o valuta tiko, e rawarawa vua na Kalou. Ka ga o cakava, kauta mai vua. O koya sa kaya oti, lako mai vei au, kemudou vakayadua sa ocalata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Veivakalotutaki tiko mai na keba ni mataivalu. Na gauna ni taro bula, sa tagi tu dua na marama. Na domo na icake, au sa lako sara yani vua. Dua na ka ni gadreva me daru masulaka. Isa talatala, au via vakaluveni. Na cava o sega ni vakaluveni rawa tiko kina? Au se qai vakamau oti ga dua na yabaki, matai ga ni yabaki, qai kena sa na noqu kato ni gone. Ratou qai kaya na vuniwai me sa biu tani na noqu kato ni gone, meu bula. Ni sa biu tani na kato ni gone, sa na sega ni rawa ga na vakaluveni. Na gauna e tukuna mai kina vei au na noqu vakasama vaqo, e lialia beka na marama oqo. Me mai kerea tu me masulaki, sa biu tani na kato ni gone. Na gauna sara ga se via vaya na noqu vakasama, e kaya vei au na Kalou, release-taka vua e dua na prophetic message. Au qai tabaki koya, au qai kaya, na gauna vata oqo na yabaki mai oqo sa na roqota kina e dua na luvemu. Oti e vica na vula, au lesu tiko mai na veivakalotutaki mai Tailevu. Au sa raica na marama oqo ni sa dabe toka i valu, au sa sega ni tauri koya rawa. Au raici au ga o koya sa namoraka na tagi, au kaya, talatala, ni kila na veivakalotutaki na keba, dua na marama a tagi tu ni qai release-taka vua dua na prophetic message, na gauna vata oqo na yabaki mai oqo, na roqota kina e dua na gone. Io, e au sara ga. Sa vakacava? Au qai lai check-taki valenibula. Sa dua tale tu na kato ni gone vou. Sa vula rua tiko na gone e ketena. Qo na 1993. Yabaki, gauna vata na yabaki tarava, sucu dua na gone tagane. Au kila ni yabaki sa oti au lako yani Lautoka. Marama ni Yasawa na marama oqo. Sa lako mai o koya vata na luvena cauravou kei na luvena na cauravou ena makubuna. Tukuna o koya, talatala, qo na luvequ, koya solia na Kalou, qo na luvena na makubuqu qoka. Raica mada na ka rawa ni cakava na Kalou. Sikeli, rawa ni ra tu cake na sui qo. Kemuni ga o ni kila. Na Kalou. Lako mai na vuniwai koya e biuta tani na kato ni gone kei na file, qai tukuna o koya, o yau a biuta tani na kato ni gone. Qo na kena file. E rawa vakacava me dua tale na kato ni gone vou? Kaya vei koya, ke sa rawa ni solia o Jisu dua na yaloka ni mata vou vei Patimio, koya tale ga rawa ni solia dua na kato ni gone vou. Baleta na cava? O koya sega ni vuniwai. He is the creator. Koya rawa ni bulia na kato ni gone. Kila na nomu Kalou, noqu Kalou, noda Kalou. Dua na ka e kilai kina o koya. He will never change and never fail. Yesterday, today, and forevermore. Na ka ga o cakava, kauta sara ga mai vei koya na ka o kila ni sa sega tiko ni rawa. Baleta o koya e kila na cava me na cakava ena bogi ni siga edaidai. E dau kamikamica dina na Kalou. Baleta o koya sa Kalou dina ga me tekivu ena loma ni bai ni vanua eda cava kina kei na vanua eda sotava tu kina na dredre. Milioni na kalou e kila o Mosese. Na ka kece ga e yavala e yadra nodra kalou na kai Ijipita, e milioni. Matanisiga, na vula kei na kalokalo, na manumanu kece ga, ka kece ga e yavala, era vakalou kina. Nona kila vinaka o Mosese ni o koya susu na vale ni Fero, vola kawa bula tale ga na vale ni tui mai Ijipita. Na gauna sa mai duri tu kina na nodra sa veikau mai, matai ni cakacaka mana. Lako Yani wase 14. Sa tu na Wasa Damudamu, qo na wasawasa. Vaka mo rai tu mai Suva i Kadavu, se o rai tu beka mai Lautoka i Yasawa. A rui voleka na Viti, viavia rai sara tu beka i Nacula. Ena yawa ni vanua ya. The Red Sea. Sa ra raica na Wasa Damudamu qo, qai ra sa raica na vadugu ni mataivalu, na special force nei Fero. Na mataivalu qo, sega ni dua e private, sega ni dua e satini se sergeant major, era turaga ni valu taucoko. Na turaga ni valu e sega tale ni vulica o koya me soli vua na order se na command, koya ga sa kila na cava me cakava. Qai kauti ira sara ga mai na turaga ni valu kece o Fero me ra cici mai, me ra kila ga na cava me ra cakava. Kua ni dua tale na Isireli me bula. Sa voleka yani na mataivalu nei Fero na Wasa Damudamu, era sa tagi, wili kina o Mosese. Qai kaya na Kalou, na cava o ni sa tagi mai kina vei au? Tukuna vei ira na Isireli me ra toso. Why are you crying out to me? Tell the son of Israel to go forward. Na cava tiko i liga o Mosese? Na ititoko, dusia. Na gauna qai dusi kina o Mosese, ni nona wilika na iVola Tabu, na titobu, na vanua titobu sara ga ni Red Sea. Qai vakadavora i kea na Kalou na gaunisala. The heart of the sea. Qai vakadavora i kea na Kalou dua na gaunisala mamaca. Ni dau tawase se dau maca e dua na wai, ena tu i ra na soso se na qele suasua. Ia na siga ya, ni tawase na Wasa Damudamu, sa tu sara tu ga na qele mamaca. Ra qai cici, a sa kuvu sara ga na qele. Ra qai cici tekadua, qai ra muria na mataivalu nei Fero. Tukuna o Mosese, nomuni raici ira nikua, ni sega ni raici ira tale tawamudu. Ra dromu ena loma ni wasawasa ni sa sota tale na wai ya. Qai lai vulica na sere. Yasana dua o Mosese, Lako Yani 15:11. Kaya o koya, o cei tale na Kalou ena tautauvata? Mai na milioni na kalou e kila o Mosese, tukuna o koya, sega. Sega ni dua e tautauvata kei kemuni. Baleta na cava? Kemuni, ni dokai ni o ni vakavinavinakataki, ni vakaiukuuku ena savasava, o ni sa cakacaka mana tiko. Na vosa oqo na cakacaka mana tiko, sega ni mudu na cakacaka mana. Na noa, nikua, ni mataka, yacova na nona lesu mai, na cakacaka mana ena yaco tiko ga, baleta o koya ga e kila na cava me kitaka. Kena bogi nikua. O, au vakavinavinakataka na Kalou. Kemuni na tu mai valagi, na Kalou ni veiyasana kece ga. A sa i Viti cava o tiko mai kina, na Kalou ena sotavi iko na bogi edaidai. Eratou yaco mai qo, ratou mai Nakelo, eratou sarasara tiko ga mai Nakelo. A yavalata na nodratou bula na Yalo Tabu. O, tou lako i Matawai Levu. Vakacava na isau ni vodovodo, na isau ni benisini e totoka ni da tiko na vanua e kila tiko kina na Kalou na cava me cakava. Dou na sega ni lesu tale lala mai Nakelo. Dou na tukuni yalo taucoko na ka ena vakalougatataki kemudou kina na Kalou. Kena bogi edaidai, na cava sara mada o lako curuma tiko? Sa kila tiko na Kalou, o sa kila tale tiko o iko na bogi ni siga edaidai. Kalou e kila tiko vakavinaka na ka o lako curuma tiko. Tukuna o koya vei Patimio, tukuna mai na cava meu cakava vei iko. Sega ni qai vakayatuyatu o Patimio me vaqo, Turaga, o yau a sucu mataboko. Au sa tu ga au dau kerekere. Patimio sega ni kauta tale mai na history. Koya sa tukuna ga o koya na sekodi ga, meu rai. I want to regain my sight. Baleta ni sa dau basika na Kalou, koya e lailai na nomu kilai iko vakataki iko. Sega ni o vakayatuyatu vei koya me qai kila. Rau masumasu toka rau na vugoqu. Rau se ka lalai. Ratou dau teitei tu ga vata kei tamadratou. Na ganequ na nodrau na. Dua Vili, dua Save. A masu tiko o Vili. Turaga, ni raici Ta, ni nanuma na nona isele, na nona mataiva, Turaga, na nona isivi. Tukuna kece mai o koya na iyaya ni cakacaka ni tamana, vakarorogo toka o koya gona o Save. A rogoca o Save ni sa voleka ni tini na masu nei Vili. Turaga, koya saka ga ya na ka keirau kerea. Se bera ni tini o Vili sa qasi yani o Save, tukuna o koya, mone, na matau, na matau nei Ta, na matau. Turaga, na matau nei Ta, e tukuna mai o Save. Siga vakayatuyatu vaya vua na Kalou. Me qai kila. Koya e kila na nomu sucu, kila na nomu mate, na veisekodi kece ni nomu bula, na ka o lako curuma, e vakatara tiko o koya, me rawa ni saravi tale ga kina o koya. Sikaili, rawa na tu cake na sui qo, kemuni ga o ni kila. Au marautaka ni Kalou o koya, qai Kalou dina. He is our God and our Lord. When I say Lord, the supreme authority, heaven and earth. Nona kece tu na control. Ena yakavi edaidai. O Setani sa rarawa dina ena bogi nikua. Ni kila o koya ni drau sa na veitalatala. Na dravudravua e biuta tiko vei iko, ni ko sa na kauta na ligana duka ya me sa tadola vei iko na veivakalougatataki mai lomalagi. Na mate e tauvi iko tiko, sa na lako tani na liga duka ya, dau veivakamatei, veivakarusai, sa na lako vata kei iko nikua na liga sega ni lekaleka me ia na veivakabulai. Koya na sotavi iko ena bogi nikua, sega ni dua ena vo, da na sotavi taucoko ena bogi ni siga edaidai. Au toso tale mada ga vakalailai na vola i Isikeli, sa vakarau cava na ivunau qoka ena bogi ni siga nikua, au kila ni sa levu tiko na batabata. Vica ga na ka au via wasea ena bogi edaidai. Na gauna sa tukuna tiko kina, qai vaqo na Kalou vei Isikeli. Tukuna vei ira, au rawa ni keli ira mai na kedra ibulubulu, me rawa ni ra kila ni o yau na nodra Kalou. That they may know that I am their God. Ena sega ni rawa ni kila na nomu Kalou ena loma ni bai ni rawarawa. Ena sega ni rawa ni kila na nomu Kalou ena loma ni bai ni baravu. Koya na Kalou ni dredre. Rawa ni qai dau saravi kina. O ratou sa nima na tisaipeli, sa kacabote mai na baba ni waqa, sa tekivu me lutu dromu, na biau na kena cecere. Qo ratou kece na tisaipeli, qo ratou gone kece ni Kalili. Dua ga sega ni kai Kalili o Jutasa. Ratou kece na kena vo ratou kai Kalili. Ratou kila ratou na drano, na cagi, na tubu ni biau, na siga ya. Sa ka vou sara ga vei ratou. Na cere ni biau qo. Sa ratou kerea na mate, ko na cere ni biau ya, qai ratou raica ni taubale tu mai kina o Jisu. Na loma ni bai ni nomu vakadomobula, e na nona footpath na Kalou. A ratou kaya na tevoro, na tevoro, ghost. Kaya mai o koya, o yau ga. Dou kua ni rere. Fear not, it is I. O ratou sa raici koya, o ratou nanuma ni tevoro. Qai vuki ga mai o koya, qai tukuna o koya, ruru cagi, baravu wasawasa. Ko na tubu tu ya qai yayani vakadua. Maravu. Na vosa, au vulica na vosa vakaIperiu. Na vosa vakaIperiu ko vakayagataka o Jisu, ke me volai vakavalagi, na nona command-taka o koya na biau ya kei na cagi. Kaya o koya, "Shut up! Sit down!" Qai dabe vakasauri ira na biau ya. Kila na ka ratou qai kaya na tisaipeli, o cei oqo? Sa talairawarawa vei koya na cagi kei na biau. Baleta na cava? He is the creator. Na ka buli taucoko, se ra rogoca tiko ga e dua na domo. Koya ga e kila tiko na cava me cakava. Lako yani o koya i Pecani, duri tu dua na vunilolo, drokadroka vinaka, sega tu ni vua. Cega yani o Jisu, tukuni vaqo ni o koya via kana. He was hungry. Qai cega na drau ni lolo, qai sega tu na vuana. Tukuna o koya, kua ni vua tale ka toka mudu. Malai, mudu sara ga na vunilolo. Baleta e tiko vua na power. Sikali, rau na tu cake na sui qo. Kemuni ga ni kila. Kalou e kila vakavinaka na cava me cakava. Qai kaya o koya vei Isikeli, Niu na vakabulai ira oqo, me ra na kila ni o yau dina ga na nodra Kalou. I am their God. I am their Lord. Na ka e vakatara kina na Kalou na cava mo curuma, me rawa ni o kila ni dua tiko na Kalou. Dua na ka na Kalou oqo, na veika lelevu. Au talanoataka tiko vua dua na italatala. Se qai yabaki tolu tiko na isoqosoqo lotu, ratou se ka lalai na gone. Dua tiko noqu motoka, na CT 307. O na motoka oqo, ke dau bula tawamudu na motoka, dua vei ira oqo na bula tawamudu. Baleta o koya na gauna au via vakatotolo kina na nona siviti, sa solia sara ga vakalialia. Dua na gauna au cici mai ni dua na yavala, caka na yaca ni soqosoqo lotu mai Nadi. Vakarau sara tu ga mai Vunau na stadium. Sa taqiri noqu talevoni. Dua na yavala sa yaco vei ira na isoqosoqo lotu ina. Dau kaya vua na italatala, vakaitavi na bogi nikua, au sa cici. Mai Suva i Nadi, dua na aua 13 na miniti. Na CT 307 ga. Keitou lako mai Ovalau, lako tu na dobu i Ovalau. Na basi mada ga me kauta na tamata i na waqa, sa yaco koso. Rau na toqo e kurabui o kavetani, ni sa yaco yani na CT 307. E na basi sigi lako mai. Ia ko qo e lako rawa yani. Ko qo ni dau donumaka na wai, o koya na waqa. Ni donumaka na vanua sukusukura, o koya na grader. Dua na siga keitou sa vodo tiko mai Lautoka, mai lako, keitou biubiu mai na 2 na mataka lailai. Keitou cici mai Suva, ratou moce na veitinani. Siro mai na Bukavesi. Ke o kila na gaunisala qo ka, ya sa yaco tiko mai Namusia. Na Bukavesi. Na siro mai kea au sa moce. Lako mai ya na wavu, dua na idodo balavu, cabe, wavoki, wavoki tale sa qai wawai na dui. Na noqu moce mai noqu siro mai ya, qai lai vakayadrati au na hump i Wainadui, ni sa lade na hump. Wavoki sobu au sega ni vakila. Na Kalou ga e kila tiko na cava me cakava. Au qai lade vaqo sa rui yaco i Wainadui. Sa butuka na bereki au kaya, "Isi Turaga." E dina, o Malakai ni a vola o koya, e tiko na gauna o na kila kina ni duatani tiko na tamata e qarava na Kalou. Baleta o koya e kila tiko na cava me kitaka. Kila tiko ni drau sa na veitalatala kei na nomu dredre na bogi daidai. Ni ko sa dua na drau ni via vovou ni nomu bula, me vaka sara ga na ka e yaco vei ira na Isireli ya, mai na sui mamaca kei na dua na mataivalu levu qai duri. Me tukuna na Kalou, au rawa ni kilai iko mai na kemu ibulubulu. Rawa ni ra tu cake na sui qo, kemuni ga o ni kila. Koya e kila o koya na cava me cakava vei Patimio, me dua na yaloka ni matana vou. Kila o koya na ka me cakava vua na marama turu-dra balavu, me mudu na idavedave ni dra. Kila o koya na ka me cakava vei Lasarusa, me bogi va, me tu cake tale mai. Na Kalou vata ya e tiko na bogi daidai. Au sa kaya oti na imatai ni bogi, iko sega ni o tiko i ke baleta ni rogoca na veivakalotutaki, se dua e sureti iko mai, e dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vei au, vei koya. Ka ga mo na cakava, cakava nikua e dua na ka. Qai vaqo ko Isikeli, oi kemudou na sui mamaca, rogoca na vosa i Jiova. Sega ni kaya o koya rogoca na vosa nei Isikeli. Baleta ke rogoci na vosa nei Isikeli, o ira na mamaca ya, ena double-taki nodra mamaca. O ira sa toka rawa ni dela ni qele, era na qai yali na boto ni qele. Baleta cava? Sega ni dua na sui mamaca me via rogoca na domo ni tamata. Era rogoca ga na domo ni Kalou. Noqu vunau tiko na bogi nikua me vaka au kaya tiko, vo e 10 na miniti me 10. Sa vosa vei au na Turaga, qo na message na bogi nikua. Baleta na cava? O ira kece na lako yani na bogi daidai, kei ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, era na sotavi taucoko ena bogi daidai. O yau ga au kila na cava meu cakava kina na nodra bula. Bobo taucoko na bogi daidai. Kalou sa via cakava e dua na ka kina nomu bula. Levu dina na dredre o lako curuma tiko, sega tale ni dua e kila. Ya na ka mo na lako mai kina vua na Kalou ena bogi nikua. Bobo, vakanamata vua na Kalou. Cava, na cava o tiko mai kina? Toka e loma, Arapea, Europe, Amerika, Niusiladi, Australia, ceva ni Pasifika qo, Nauru, Cook Islands, Samoa, Vanuatu, Papua New Guinea, Toga, Nauru, vanua cava o vakarorogo mai kina. Vanua Levu, loma i Viti Levu qo, yasayasa ra, veiyanuyanu mai Lau beka, loma i Viti, Kadavu, yawa na isulu tokara. E voleka na Kalou qo. Koya e kila vakavinaka na cava o lako curuma tiko. Turaga, vinaka vakalevu, au boletaki kemuni tiko ena bogi nikua. Baleta ni na cakava na ka e sega vakadua ni cakava rawa e dua na tamata. Ke sa levu na ka veivakurabuitaki era dau raica nikua ena duatani duadua, baleta sa balavu na davo ni sui, se rawa tiko ga ni o ni cakava e dua na ka. So ra sa curuma tiko mai vakayabaki na dredre, vakayabaki na nodra valu tiko. Nikua Turaga sa na mai biu vakadua vei kemuni na ivalu. Sa ra na kauta lesu na nomuni qaqa. Au sa raica na nomuni serau ena loma ni rara oqo. Sega ni dua ena lesu tale lala. Au sa raica na nomuni serau, na vanua cava ra vakarorogo tu mai kina. Veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Sega ni dua ena lesu tale lala na bogi edaidai. Era na sotavi taucoko. Tauvimate sa sega ni rawa tu i valenibula. Nikua sa na saravi kina Jiova Rafa na Dauniveivakabulai. Dredre ni bula. Nikua era na sotavi Jiova Jaire, Kalou dau veivakarautaki. Epenisa na vatu ni veivuke. Imanueli e tiko vata kei ira ena veiyasana kece ga. Mo ni rokovi na Kalou ena bogi nikua Turaga. Sega ni dua na lesu tale lala ena bogi edaidai. Ni yavala, Turaga na Yalo Tabu, me vaka na nomuni yavala ena buca ni sui mamaca. Sega ni dua ena vo ni ra na lesu tale katoa kece ena matamuni. Mo ni rokovi na Kalou. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. 2 ga na miniti na noqu veisureti ena bogi edaidai. Levu sa vakila tiko ni sa dreti koya tiko na vu ni ca me lako i eli. Sa o lotu tiko, ia o yali tiko. Iko ga o kilai iko tiko vakataki iko. So sa sega ni tara rawa na pressure ni dredre e lako curuma. So sa ciqoma tiko na mate tukuni vei koya e valenibula me sa na vakacavara na nona bula e vuravura. Sega. Sega ni Alefa kei na Omeka ni nomu bula na mate e tauvi iko tiko. Tukuna vaqo ko Jisu vua na mataboko mai Jerusalemi. Ni ratou a kaya na tisaipeli, o cei valavala ca, o tamana se o tinana? Koya e mataboko tu kina na gone qo. Kaya o Jisu, sega ni valavala ca o tamana se o tinana, se o koya mada ga na gone qo. Qo me vakatakilai kina na kaukauwa ni Kalou ena vukuna. That the works of God might be displayed in him. Na Kalou via display nomu bula ena bogi edaidai. Me kauta tani na mate, me solia na bulabula vinaka. Kauta tani na dravudravua me solia na vutuniyau. Kauta tani na dredre ni vuvale, solia na veilomani, na duabau. Dredre cava ga kena bogi, na bogi edaidai. Qo taroga na Kalou, Turaga, gauna vinaka cava duadua mo ni na sotavi au kina? Nanoa sa oti. Mataka se bera mai. Kaya o koya, daidai ga na siga ni bula. Daidai na siga ni veivinakati. Laga sere worship team. Lako cake mai vei Jisu ena bogi nikua. Something good is going to happen to you. Is going to happen to you. Lako sara mai na matanitu. Happen to you. This very day. This very day, something good is going to happen to you. Jesus of Nazareth is passing. Lako mai ena nanamaki. Come with the spirit of expectation. Something good. Vinaka Jisu. Is going to happen to you. Happen via beitaki iko mai na ka o cakava, nomu cala. You are running short of the glory. Qori na sekodi sa oti. Kalou ena buli iko vou tale nikua. Kalou ena laveta cake nomu bula. Ena lailai na ka e vakayagataki iko kina na Kalou na veigauna sa oti. Ena levu na ka ena cakava vei iko na bogi edaidai. Rua na marama drau turu drau balavu tiko, na Kalou na vakabulai kemudrau sara ga na bogi nikua. Tolu na turaga, va na marama sa malumalumu tiko nomudou uto. Kalou na solia na uto vou ena bogi edaidai. So ni vakarorogo tiko na bogi edaidai sa fail tiko na kidney. Sega ni dua na fail e tu ena loma ni bai ni Kalou. He will never fail. Ena vinaka na nomu ivi, nomu uto na bogi edaidai. Leqa ni tubu ni dra, na mate ni suka, na cegu oca, mate ni kuli, mate ni batabata, mate vakatevoro, mate vakavanua, na curse, ena tagutuvi kece ena bogi edaidai. Lako mai vei Jisu. Vei kemuni na tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Kalou na Kalou ni veiyasana kece ga. Laga tale e dua na sere ena bogi edaidai, sa vakarau cava na veisureti ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na yaco mai. O na lesu tale katoa ena bogi ni siga edaidai. Au lako mai. Vinaka Jisu. Niu gadreva me savai. Na bula oqo au dau marautaka. Niu tu ena taudaku ni bai. Sa vaka me a li na marau, rui balavu na noqu vakatataro. Io ni a qai sota. Lako mai vei Jisu. Ni kaciva na yaca oqo. O Jisu. Vinaka Turaga, laveta cake na ligamu. Me noqu. Tukuna Jisu me noqu. Io, Vinaka Jisu. Me noqu. Sotavi au. Ena sotavi au vakasaqaqara. Vakasaqaqara. Mai na iwali ni leqa kece ga. Na iwali ni leqa kece ga. Jisu me noqu. Jisu me noqu. Vinaka vakalevu Turaga. Io, Jisu me noqu. O sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqara. Io, sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqara. Turaga, sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqara. Na iwali ni leqa kece ga. Sega ni dua ena lesu tale lala na bogi edaidai. Kalou sa kila na cava me cakava vei iko. Kua ni yalolailai. Kua ni kerekere tale, vakavinavinaka. Sa ra kaya oti vei Patimio, galu mataboko. Na gauna sa kaya kina o Jisu, lako mai ke vei au. Era qai vuki qai ra kaya, vakacegu. Sa kacivi iko o koya. Vakacegu. Na Kalou e kacivi iko mai ena bogi ni siga edaidai. Vanua cava o duri kina, daru na vakatutusa. Baleta o iko vata kei au daru tamata ivalavala ca. Daru sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. Sega ni dua e sa taucoko. Au sega ni vunau tiko qo niu sa taucoko. Au vunau ga meu mai domo ga ni Kalou. Daru na vakatutusa. Ena bogi edaidai, ke o kaya talatala au dau vakatutusa ena veisiga, sega ni dua na ka e veisau. Baleta iko vakatutusa tu ga na tebe ni gusumu. Roma 10, tikina e 9 kei na 10, ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, na vakabulai. Baba kece sara, vakamurimuri au na qaqa ni masu oqo, Turaga Jisu. Au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa. Au kila Turaga ni oni kilai au vinaka. Au sa lako mai vei kemuni, kau sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece na noqu malumalumu, ni bokoca na noqu ivalavala ca. Vinaka vakalevu Turaga. Au sa marau niu sa sereki, au sa vakabulai. Sa nomuni na noqu ivalu. Sa nomuni na noqu icolacola. Sa noqu na nomuni qaqa. Sa noqu na nomuni vakacegu. Au sa bula tawamudu. Sa noqu na isala ni bula. Ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era sega tale ga ni rogoci au, era rogoci kemuni. O kemuni ga o ni veivakauqeti. Kemuni ni veivakayarayarataki. Kemuni Turaga o ni kauti ira mai mo ni mai sotavi ira. Vinaka vakalevu Turaga, ni ra na lesu nikua ena nomuni qaqa, nomuni vakacegu, nomuni veivakabulai na Kalou. Ira na tauvimate ni tarama na uludra kei na boto ni yavadra. Vakavinakataka na mona, na sui, na mata. Ivi, na uto, na yate, na davuibuco, na yatevuso, na veidrodreki ni dra. Na suitu, na qurulasawa, na ilokiloki, na dibi. Ni vakavinakataka na veidrodreki ni dra Turaga. Vakavinakataka Turaga na sucu, na kato ni gone, na kuli, na bati ni gadro Turaga, na daliga. Na yaloka ni mata me na serau tale ko e sa buawa. Tucake na lokiloki. Yavala na wamalai. Rogo na didivara. Mo ni rokovi kina na Kalou. Tagutuvi na kasa. Muri ira tu mai. Vakarusai na cakacaka ni butobuto. Turaga, au sa raica na ligamuni mana. Sa toso edaidai. Sa yaco na bula o ni a kaya. Sa lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Na vakalevu na wai ni kemuni kuta mai Kalivari. Era sa vakabulai kina. Ira na kauta mai na icolacola bibi, ra sa lesu na nomuni vakacegu. O ira na lako mai na druka, ra sa lesu ena qaqa. Ira na lako mai Turaga, ni yavala tu na matavuvale, ni sa vakavinakataka na nodra bula ni matavuvale. O ira na lako mai na dravudravua, sa dolavi na katuba ni veivakalougatataki mai lomalagi, me ra vakalougatataki, me ra idewadewa nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca na neimami masu ena bogi edaidai. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dua na iserau ni Kalou raica na bogi nikua e duatani sara ga. Ke o nanuma meu na masulaki iko mo na bula, iko sa bula sara tu ga ena iserau ni Kalou ya. Na icolacola kece o colata mai, sa mai colata kece na Kalou na bogi nikua. Dua na ka e biuta vei au na Turaga, keda kece qoka, e solia kece o koya vei keda nikua e dua na ka vou. Au sega ni kila na ka vou cava ya e lako curuma tiko na nomu bula. Sa tukuna o koya vei iko, lumequ, au sa solia tale vei iko e dua na chance mo na vinaka cake kina. Vakanamata vua na Kalou, au kaya tiko na sega tale niu masulaki iko. Just receive your portion tonight. If you're going through sickness, receive your healing tonight. Family problem, na Kalou ena vakavinakataka na matavuvale. Se o sotava tiko dua na bula ni dredre cava ga, Kalou na vakavinakataka. Ke o nanuma tiko meu masulaki iko, sega. Na marama tu na balavu sega ni masulaki, o koya kaya ga, au na tara ga na tutu ni sulu. Na tutu ni sulu ya na vosa ni Kalou. Ko na vosa ni Kalou ga lako na bogi nikua. Receive it by faith. Iko cavuta ga, sa dua noqu uto vou. Sa dua na yaloka ni mataqu vou. Sa dua tale na kaukauwa vou vakayalo. Vinaka Jisu. Vakadua tale Turaga. Vakadua tale mada Turaga. Vinaka Jisu. Oh, receive your blessing. Receive your healing. Receive your financial breakthrough. Receive your new job, your promotion. Vakadua. O mo ni laveti na Kalou. Vinaka Turaga. O, e dua tani na iserau e tiko na bogi edaidai. Sa lesu mai na ka sa yali. Dua na itekitekivu vou ena bogi nikua. Breakthrough. Glory from glory to glory. Gonevuli e sega ni dua na lutu koso. Ni na vakoroi, o ni na cakacaka vinaka. Vinaka Turaga. Vakadua tale mada. Vakadua tale mada. Hallelujah, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Receive, receive, receive your portion tonight. Vinaka vakalevu Turaga. Sa dua tani dina na draki o ni vakaraitaka ena bogi nikua. Ka kece sa nanumi tu ni na vakayaco ka kina na vu ni ca, sa mai lasu kece vakadua nikua. Baleta ena lasu na tamata kece ga, ena lasu na tevoro kece ga, ena fail na dredre kece ga. O ni sa tiko na Kalou, na iwali ni leqa, na wai ni mate, na isau ni vakatataro, na katuba o ni dolava, e sega ni dua na tamata na sogota. Vinaka vakalevu na tuku ni yalo. Vinaka vakalevu na kaukauwa vou. Ira sa mai via malumu tu na nodra bula ni veiwekani vata kei kemuni. Sa ra ciqoma tale nikua e dua na kaukauwa vou, dua na toso vou Turaga. Mo ni na laveti kina na Kalou. Vakalougatataka na veitiki ni yago i Karisito. Ira na dau ni veiqaravi, na italatala, na ivakatawa, na bete Turaga. Neimami Kalou, na kaukauwa vou, na ilumu vou na nodra bula. Me toso kina na ilakolako mai na qaqa ki na qaqa. Mo ni rokovi na Kalou. Ira na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli. Sega ni dua ena lesu tale lala na bogi edaidai. Era na lesu kece Turaga, me vaka na lesu nei Patimio, sa kailavaka, au sa rai. Me vaka na lesu ni marama turaga balavu, au sa bula. Me vaka na lesu nei Lasarusa, au sa tucake tale mai na mate. Era na lesu vakakina nikua, me ra kaya, na bogi edaidai sa nomuni bogi dina ni veitalevi na Kalou. O ni vakaraitaka vei ira ni o kemuni o ni kila cake vakavinaka na nodra bula mai na nodra kilai ira vakataki ira. Ni vakalougatataka na nodra bula na turaga vale na Tui Nalawa. Vinaka vakalevu ni ra na bula, bula vinaka. Era na bula balavu. Me ra na tukuna vei ira kece na turaga e Viti ni sa i kemuni dina ga na Kalou dina. Vakalougatataka tiko nodra vuvale, nodra kawa kei na nodra veimataka. Vinaka vakalevu nodra bula kece na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli era lako mai edaidai kei na nodra dui matavuvale. Era na sotavi mai vei kemuni na veitiki ni yago i Karisito. Mo ni laveti kina na Kalou. Vakalougatataka nodra bula na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Turaga, era na qiri mai, era na kaya, e dina na Kalou ni veiyasana kece ga. Sa kilai ira vakavinaka kina na nodra dredre. Sa walia tale ga na nodra leqa. Ni o ni kila tiko na cava o ni na cakava na Kalou. Vakalougatataka nodratou bula na praise and worship team. Ni vakalougatataka tiko na nodra bula na mission team. Vinaka vakalevu na nodra bula na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na isolisoli era mai ogaoga voli ena veiqaravi ira na timi ni veivakalotutaki. Na veika kece era vakayagataka, ni vakadrau, vakaudolu, vakamilionitaka lesu na kena isau. Vinaka vakalevu sara Turaga, ni vakalougatataka na tikina o Nalawa. Ni vakalougatataka na yasana o Ra. Ni vakalougatataka na vanua o Viti, na yasana e 14. Ni vakalougatataka na veimatatamata, na dui kaikai. Me ra na tekiduru vakatusa ni o ni Turaga duadua ga Jisu. Vakalougatataka na vuravura keimami tiko kina, sa tukuni tiko ni sa basika tiko na draki veisau. Na draki veisau ya o ni kila tiko na cava mo ni na cakava na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni rogoca na neimami masu. Mo ni cecere, mo ni dokai duadua ga na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Keimami sa kerea saka tiko na nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu me neimami kece nikua ni mataka kei na veigauna kece ga ni neimami bula voli na matamuni, o ni kila ni sivo. Kakua sara ga ni mudu. Emeni. Ni gole nikua ni lai wilika na Same 35. Na Same 35. Na nomu Same me na valuta kece kina na Kalou na nomu ivalu. Tavale, mo wilika tiko na macawa oqo ka weekend kece qoka. Na Kalou ena vakalougatataka nomuni bula. Oti qo kua ni lako, na volai kece na yacamuni. Ke sa volai oti na bogi, volai tale nikua. Veigauna taucoko kua ni o ceguoca na vakavolekataki iko vua na Kalou. Kaya tiko na Same 73 tikina e 28, kaya Tevita, e au na nona voleka ga vei au na Kalou na noqu vinaka. The nearness of God is my good. Iko vakavolekataki iko vua na Kalou. Matalotu cava o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Lotu tiko kina, vakavolekataki iko ga vua na Kalou. Dou laveta na ligamudou na dau ni veiqaravi, tiko vei kemudou na crusade form. Ia sa raica ga na lave ni liga, lako sara yani. Na ka ga o vinakata me masulaki, biuta i kea. Vakalougatataki kemuni na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Ratou na lagasere tiko na worship team.